Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to ENPO la jurisdiction te aji la din te 12 hours karne total ban kurishe koishe. Etu khotom hoi kena next step to ki lobole ase etu karne decide kuribo koishe. Tuensang te sob ENPO la leaders khan bi present thaki kena ban observe kurishe aro Chang Khulai Sachang aro Chang Wedoshi Sachang khan pra town te strictly monitoring kurishe koi kena khobor kurishe. Aji la ban te security forces khan ahibole dia nai aro bacha khan bi ground te nohoile toh bahar khan te bi khelibole dia nai koishe toh. Aji etu ban kuria khotom hoi kena 6 PM piche te tai khan etu relax kura piche te next step toh ki lobole ase etu karne tai khan leaders khan toh meeting lobole ase koi kena khobor kurishe. Toh moi khan next news te naja age te moi yate ekta duita kotha kobole mon jai ase. Since moi khan itya ENPO khan pra demand kuri thaka toh itya la demand nohoi, moi khan sob manu jani ase. Toh moi etu moi bi Eastern la ase koi kena moi bi ena koa la nohoi hoile bi moi kobole mon ja toh moi khan jani ase, last year bi moi khan election na pongcha time te eman strongly khara kuri kena thakishe na. Moi khan election toh nachabo koi kena thakishe. Eastern Nagaland People Organizations khan pra itya separate state demand kura toh fulfill kura nai koile toh moi khan toh election etu toh nachabo koi kena kotha kuri thakishe. Etu time te moi khan eman manu khan dusra jaga te camping khan kurile bi Eastern jaga te toh na kuri kena thaka ena apoi kena thakishe. Toh by any means moi khan etu toh pabo lage koi kena moi khan toh khara kuri kena thakishe hoile bi etu olop napongchi kena moi khan within a month te tai khan pra assurance dishe na. Tai khan pra assurance dia toh after election piche te toh etu apni khan la ki demand ase etu toh moi khan pra fulfill kuri dibo koi kena center pra MHA khan pra assurance ekta dishe. ENPO la leaders khan pra toh acha toh ena ase koile toh election toh lobo, etu piche te moi khan bi ekta solution pabo koi kena ekta hope thaki kena moi khan etu toh agree kuri loi kena Eastern Nagaland jurisdiction te bi election toh loishe. Hoile bi etu tai khan pra assurance di kena bi moi khan etu election loishe aro etu khotom hoi kena bi tai khan wada kuri dia nishina eku bi fulfill kuri dia nai. Etu piche te bi tai khan center khan pra etu kuri dibo eneka, etu piche te eman date te eneka kuri kena extend kuri kuri kena ahi ase. Itya toh almost 1 year hoishe na, itya election karne assurance dia piche te bi. Toh moi khan itya bi election pongcha time te moi khan etu demand toh kuri ase ENPO khan pra. Toh moi khan already jani ase tai khan pra MHA khan pra kinika Eastern Naga manu khan ke betray kurishe na, thokai dishe jani ase. Toh itya election toh ahi ase, Lok Sabha poll toh ahi ase. Toh moi khan itya agitation toh jai ase, protest kuri ase aro etu ban khan toh lagai ase. Toh moi khan already knowledge ase tai khan pra kinika betray kuri kena ase. Toh moi khan itya stand kuria nishina etu hi tai khan pra election age te tai khan pra etu already decide kuri kena ase ENPO leaders khan pra na. Itya election age te hi tai khan demand toh fulfill kuri dibo lage. Election piche te dishe koile toh etu toh nalobo koi kena tai khan already resolve bi kuri kena ase. Hoile bi moi yate kobole mon ja toh moi khan itya ki resolve kuri kena ase, tate hi khara kuri kena etu la age te najaile bhal hobo. Kile koile toh sabi, last time bi moi khan election age te hi dibo lage koi kena demand kurishe hoile bi tai khan pra election piche te enika dibo koi kena assurance dia karne moi khan pra etu election toh loi loishe. Toh itya toh nacharibo lage. Moi jani ase moi la viewers khan apni khan moi pra bi likha puria manu, knowledge thaka, bishi wisdom thaka khan bi manu bishi ase koi kena moi jani ase. Hoile bi moi la bhabna ki ase, toh najana manu khan nimite nohoile toh kunuba toh enika nabujia thakile etu khan karne moi koi di ase. Moi khan Eastern Nagaland la bahar manu khan pra toh last time bi moi khan ki kurishe, ki resolve kurishe, etu kuri kena enika wada kuri kena aro kotha bi bishi ulai jaishe. Eastern Nagaland khan toh enika ase, tate la manu khan toh enika ase, demand toh kurishe hoile bi tai khan firm nathaki na. Matlab toh moi khan ki commitment kuri kena ase, tate khara nakuri kena enika jai ase koi kena bi alag manu khan pra toh ena bi bhabna kure. Etu nimite moi khan itya kinika stand kuri kena ase, kinika khara kuri kena ase, etu hisab te moi khan enika hi jaishe koile toh. Of course, apni khan jani ase hoile bi moi la side pra bi enika olop share kuri dibole thakishe na. Bishi manu khan toh enika ase, enika ase, alag alag kotha toh ulai jai etu nimite. Apni khan ki enika kurishe koile toh bhal hobo koi kena moi pra bhabna kuri thaka apni khan ke share kuri di ase. Toh next news toh enika ase ki Government of India aro NSCN-K Khango factions majo te ceasefire agreement toh 1 year karne kuribole decide kurishe koishe. Tai khan la report hisab te agreement toh April date 18, 2024 pra loi kena April 17, 2025 tak thakibo koise. Etu ceasefire agreement kuria toh both side te bi munsur thaki kena shanti thakibole nimite kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh Nagaland Pradesh Congress Committee pra koise Congress candidate Lok Sabha te jabole la naam toh itya tak dia nai koise. Lok Sabha te jabole NPCC la members nohoi kena alag manu ke toh jabole nadibo koise. Etu response toh Congress pra member nathaka manu ke ticket di kena ase koi kena claim kuri kena thaka la upor te response dise. Source hisab te Lok Sabha poll karne Central Election Committee party pra finalize kuri kena list dia tate Nagaland contestant ke features toh kura nai koise hoile bi next list te toh Nagaland la bi thakibo koi kena tai khan expect kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To apni khan ke aji karne toh short news janai di ase. Moi khan next video te log kuribo.